Am'jeu ty efa misy olo tia monoholo karaha mamono akoho. Karaha mamono raha tsy dikana aby regny. Tsy azoviko agnatrika anany fa Brian koy. Donc aboakanareo vidéo. Ohatsika tsy mahay anglais mo za tsy de mahay anglais. Donc namadibadiky nagnano recherche tsara fa hitanareo izy ty tsy lehilahy 19 ans. De izy zaraiky zany kama mandraiky babany de i mamany nagnamboatra fandriagnanazy nahita lohan'olo nataony tagnatin'ny saka. Nataony tagnatin'ny saka de mamany foka nahita i lohan'olo igny. De direct nikaiky police. Ampahitako anareo mo vidéo fa arrivé jusqu'en farany. Hoanareo zegny mbola tsy abonné, allô misy abonné hoanao zegny tia tantara. De izy am'zegny hoanareo 19 ans de tsy aiky lehilahy, imaginenareo. De mamany nikaiky police. Mamany kofa nikaiky police zegny misitriky mivolagna hoe avianareo police izy karaha ty fa misy fatin'olo vilagny, misy lohan'olo vilagniny agnatin'ny sachet izy amin'ny chambre-ny zanako. De anareo izy karaha ty mavia jeu de jeu ty. De mavia nisitriky zegny mamany nikaiky police tamin'ny fotoagna io. Mamany kofa nisitriky igny nikaiky police na police bôka atao nisava police io tegna nivolagna hoe za tsy ary lettre karaha ty pendant carrière naka diabo. De police amizay koa bôka tamin'ny chambre-nazy tao fanôdy izy tamin'ny lalagna. Izy fanôdy izy tamin'ny lalagna tao izy mamanao vilagnindreo karaha ty choqué nahita nisy raha tagnatin'ny chambre-nao tao asa hainao zegny izy karaha ty lohan'olo vilagniny karaha ty zegny sady lohan'olo sady tagnan'olo vilagniny. Donc fois tsisy hoe negny, tsisy hoe malahelo, tsisy hoe miasa loha, tsisy hoe non hoe karaha ataon'olo jiaby tsisy karaha raha tsy boka namon'olo izy zegny raha tiako volagniny. De izy kofa andesigny tamin'ny poste de nagnontaniagna zegny izy. Non, izy mbola nagnontaniagny police fa izy tamin'ny lalagna karaha azonareo lonazy vola tamin'ny loto aby regny. De nagnontaniagna hoe ino antony nagnanaovanao raha karaha. Zaho izy tiako hoe fo karakory fen'olo mamon'olo, zaho izy mba tia hay hoe karakory tsara izy ataon'olo mamon'olo zegny izy. Voilà, ohatrany misy tranga hafahafa izy police karaha ty hitany mamanao agnatin'ny chambre-nao. Iao izy karaha ty mety possible zegny vilagniny karaha ty. De hainao ino vilagnindreo karaha ty, ino zala agnaty agny zegny. Ino iao izy karaha ty lohan'olo zegny ndraiky tagnan'olo. Wow. De natao recherche nefa SDF le olo mpangataka amin'ny lalagna aby regny izy zegny nagnategna fa azon'izy efa maresaka loatra pression nazy tia mono tagnatin'ny agnazy tao nandiniko izy hoe za izy koa mamono SDF za possible hoe mety tsisy olo avo remarque zegny nefa le reniny niteraky izy sady mama ndraiky babany zegny ndreo tegnany hoe efa nivolagna mihitsy zahay tsy avofe izy le izy zegny fomba mamono olo possible magnaraka agny ary tegna coopérative mihitsy indray mandrenazy tamin'ny fotoagnany io tagnatin'ny le raha mandalo jiaby zegny zegny. Voilà, izy kofa navy tamin'ny poste tagny zegny karaha io ary izy tsy tetry ary niezaka zegny izy nagnazava zaho izy tiako hoe vilagny karakory izy association ary nazavainy tamin'ny police tamin'ny enquêteur mihitsy hoe karakory famonoany izy zaho izy afaka magnano démonstration izy hoe karakory vilagniny nataoko zaho izy karaha vilagniny nataoko izy nalaiko vilagniny tomboako vilagniny karaha ty izy tsy tafetrika feky ny vilagniny karaha ty de karaha io izy karaha zegny izy karaha ty nataoko nagnano izy izy le izy amindreo izy nagnano tegna fa azonareo tsara raha tiako vilagniny izy. Bon. Fa izy malgré le olo zegny SDF sady ataon'olo hoe olo adaladala fa izy fotoagna zao ty efa migadra tsisy possibilité tokony boany eky zegny fa mitandray marevaka fa izy olo zao ty misy tsisy dikana aby fa raha izy hoe tia mon'olo tia hanagna sensation hoe karakory ataon'olo mamon'olo zegny fantony namonian'olo na atsika fo zegny tsy olo normal olo manam-pagnaty sy ahay hoe bref amin'ny commentaire ao karakory fahitanareo histoire karaha ty olo tsy hainy olo tsy ninona amin'ny commentaire atsika mikoragno.